Las agrupaciones musicales en la provincia guatemalteca aumentan de popularidad y calidad. Retalhuleu, la capital del mundo, ahora es una metrópoli musical. El reggae y el rock tienen sus particularidades en este departamento. La música y la intensidad impregnan los sonidos de estos nuevos músicos. Quinto Sueño inicia en el año 2006 como un proyecto musical en la ciudad de Retalhuleu, donde el género influyente es el rock pop alternativo. Ellos iniciaron sin instrumentos ni apoyo, pero la búsqueda de sus ideales funda Quinto Sueño. Trece Lunas surgió en el año 2004 y se unen porque compartían la cultura del hip hop y la cultura reggae. Además, sus inicios se basan en la cosmogonía maya. De allí surge la fusión entre la cosmovisión maya y la cultura hip hop. Quiero cantarte esta linda canción para que te acuerdes de tu bella misión, dar por la tierra. La agrupación Nalú es un grupo de amigos que desde el colegio se unen con su propio talento musical. Yo jamás sufrí, yo jamás lloré, yo era muy feliz. Reporta para prensalibre.com Ángel Elías.